kaming beitan, at ding sablang bansa, dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ba mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pamamatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man ketang alang angga. Amen. Ding limang misterios king lungkut. Ing mumunang misterios, ing pamanalangin nang Jesus king mulan ning Getsemani. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno. Yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalu-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Maligayang Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryos, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami ketang api king impyerno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Maligayang Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pangakorona nang suksuk Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami ketang api king impyerno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Maligayang Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pamusan nang Jesus king mabayat a krus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Jesus. Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Jesus. Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Jesus. Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Jesus. Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Jesus. Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Jesus. Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami ketang api king impyerno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Maligayang Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangapaku na at pangamate Jesus king krus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Maligayang Birhen ning Lourdes. Pakaluluan mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Pakalulu pu. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampong yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daraun keng mga tatangis keni king karinan ning lua, nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Maria, Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pekiaput kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan mi ing kalamnan da at lain ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Good afternoon po. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, anti mu rin para king kapasalamatan da ring memaryu na ning Barangay Kabetikan, Mr. and Mrs. Aurelio Escoto, Baby Mercado, Baby Pahita, Mary Tala, Dominador Nicdao, Lourdes Escoto, Harry Escoto, Lito Ocampo, Gregoria Tancueco, Harry Escoto, Marcelina Puno, Delilah Mercado, Trinidad Mercado, Francisco Mercado, kambe da pu ring karelang pamilya. Anti mu rin para king kapasalamatan da Risita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Josephine Patdu Villarino, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Belinda Cabalya, Mariruchi Roman, Mr. and Mrs. Nestor Pagku, Adelaida Sarmiento, Amelia Carreon, Maria C., Rose Butchu, kambe da pu ring karelang pamilya. At para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Mr. and Mrs. Edilberto Garcia, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king 18th birthday nang Donna Rogio, para king quick recovery nang Narciso Pabian. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king second death anniversary nang Herbert at para king 15th death anniversary nang Rosalina. Para king kaladua da di Osmundo, Procesa, Jenalyn, Jose, Leonor, Noli Senior, Edwin, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Yabe taya naman pu karing kekatamung panalangin ing kaladua nang Roy Bognot a kasalukuyang makaburul keti mortuaryo na ning parokya. Pagmasusyan taya pu ngeni ing piesta na ning Nuan a Birhen Maria karin king Lourdes. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan ing kafiesta na ning Nuan a Indu ning Birhen de Lourdes, kabalitan king debosyon para kareng masakit. Anya ipanalangin tala ring maldang masakit, lalu na keni kekatamu king parokya, karing kekatang familia, king sana, king pamagdebosyon king Nuan a Indung Birhen ning Lourdes, kumayap la. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi la ginamit matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios ding pakalulu, pagmasusyan mi ing fiesta nang Maria, ing alang bakas kasalanan a Indu ning Dios. Saupan da ke sanang managumpe ring keyang panalangin babo ning makatau ming kainan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makisanmetung ko king tula ning Jerusalem. Magsaya ko para keya, ikong sablang malugud kaniting siudad na. Makisanmetung ko ngeni king keyang tula, ikong sablang menangis para keya. Ikatula yu ing pangasaplala na, anti ing bingut king salu nang indu na. Ngana ning Ginu, iyatad ku keka ing alang anggang pangasaplala, ing pibandian ding bansa, magus keka anti ing ilug a e kakati. Mangari ka king bingut a pasusuan nang indu na, kikilikan na at sisesen king mitmung lugud. Nung makananung pamatulan ne ning metung a indu ing keyang anak, makanyan da kang pamatulan karin king Jerusalem. Potang akit mu nang malyari iti, tumula ka. Pasiknangan na ka at dinan masanting a pamikakatawan. Abalu mu kanita, king aku, ing Ginu, sasaupan ku la detang mamintu kanaku. Dapot, papakit ku ing mua ku karing kalaban ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ika ing kasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Ika ing kasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Minuan ka sa, o Indu kung pakamalan. Panuanan na ka sa ning Dios a kakatas-katasan. Maigit karing sablang babai keti king yatu, at mipuri ya naman sa ing Ginung Dios, ing miglalang king banua't yatu. Ika ing kasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Ing pamagtiwalang pepakit mu e makalingwan king kaisipan da ring tau, nune iti paganakan na, kapilan man karela ing upaya ning Dios a Ginu tamu. Ika ing kasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Ing Dios, ipagkalub na sa kapilan man ing ika mirangal ka, at miablasanan karing kalam anti ning e mu pikabyang ing bie mung sarili. King oras ning bansa tamu, tiyu makalupase. Ika ing kasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Mapalad ka, O Birhen Maria, uling matibe mung paniwalan king ding pangaku ning Ginu, matupad la. Alleluia, alleluia, Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Mikakasalan karing Cana, Galilea, at atyu karin i ima nang Jesus. Mekumbira ya naman i Jesus at ding keyang alagad. Megisan ing alak. Inya, i Mariang ima nang Jesus, sinabi na keya, "Kepaltan lang alak." "Babae," nganang mekibat Jesus, "paburen mu, ing oras ku e pa dintang." Nganang sinabing ima na karetang ipus, "Daptan yu ing nanumang sabian na kekayu." Karin ating anam a tapayan, ing balang metung kareti mikakalaman yang 20 o 20 galun a danum. Makasadya la reting tapayan para king seremonya ning pamaglinis da ring Judio. Sinabi nang Jesus karing ipus, "Katmuan yu lang danum ding tapayan." At kitmuan da la angga king labi. Kaybat na nita nganang Jesus karela, "Ngeni sumaluk kayu at dala yu king manibala kaniting kasalan." At tikman da ing danum a meging alak. E na balu ning manibala nung nuybat iting alak a ita, dapot balu ra ring ipus a sinaklu king danum. Inaus ne ning manibala ing lalaking kinasal at sinabi na keya, "Kaugalian ing iyapag mu muna ing manyaman a alak, at nung dakal da la ainum ding bisita, kanita pa iyapag ing alak a mayna. Dapot ika tauli mung lege ing manyaman a alak." Iti milyari karin Cana, Galilea, ya ing mumunang mala a depat nang Jesus. Karin na pepakit ing keyang kayupayan, at iti meging dalan ne ning pamaniniwala ra keya ring alagad na. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun mu naman pu, Among. Karen pung taga Cabetican, happy fiesta pu kekayu. Kasanmetung king panalangin, kasanmetung king debosyun king Nuan a Virgen ning Lourdes. Kaluguran kung kapatad, kabalitan ya ing Nuan a Indung Birhen ning Lourdes, kareng balamu it's always associated with the sick, di wari? Anya pin pu anyang mipalad ya pu ing paring mataba, miras ya pu karin king Lourdes, aro, akit mu pu, akit dadala ra ring tau king miyayaliwang paralan, atin na pung maka-wheelchair, atin na pung maka-stretcher, ne pu, panwalan yu tali rin, kaya atin pang maka-ambulansya, dala re pu karin just to have that devotion king Nuan a Indung Birhen. Nya pin, ini namang aldong a iti, telaga ne ning Simbahang Katolika as the International Day for the Sick. Nya itamu pu anting pamakisanmetung na ning parokya ning Mayap a Pastul, nanding abak, kambe ra pu ning kekatamung liturgist, ampo pa ring kekatang EMDC, ampo reng Knights, dirutan taya pu ing mabilug a parokya, at 46, 46 sick people la pu deng delawan na ning parokya, at linanyan la, pepakinabangnan, at dininan la pung ditak a pakuswelu. E pu nanu, siguru, e ku balu nung mi-post ne, kareng media, mi-post ne. Toreng media, o talalu ata. Mi-post ne, paki-post ye pu itang kekatamung activity nanding abak, bang kanita akit da ne man deng kaparokya tamu. Kaluguran kung kapatad, o ini ing debosyun king Nuan a Indung Birhen ning Lourdes. Anya pin naman ining ebanghelyung mebasa ngeni, meyakit ing mumuna nang pamamilatan ning Nuan a Indu king keyang anak. Nung makananung ing mumuna nang milagru ning Ginu tang Jesucristo, uli na ning agyag na ning keyang Ima. Manang milyari, king metung a kasalan kanu, nung nukarin mekumbira ya ing Birhen, mekumbira ya naman ing anak na, balamu pu Pinoy yan. Mekumbira ka, mekumbira ing anak mu, detang kaluguran mu, detang kaluguran ning anak na, dela no ngan, deng kabarkada nang Jesus, dela no ngan, e la makurilyo. E wari pu ing Pinoy, makanyan, ne? Expected guest, nga mu. Ay, 50 la mu. O, ni reta 50 kareta, manuki la pa. Anya pin times three, times four, aduang dalan dapat ing kekang iyapag. Mekurilyu ing alak, which is a very important, essential part na ning tau kareng Hudyu. Ya mung pekanasi tamu. Imaginan mu, magtau ka kaybat, ala kang nasi. Milyari na pu kekami yan, fiesta. Atsu na ngan ing egana-ganang ulam, ne pu. Atsu na ing egana-ganang tau. Alang nasi, Ginu ku. Deta pung dati kung parokyanu sa Chula keta. Nanu ing gewa rang nasi? Bibingkang nasi, kayu mu ning nasi, ne pu. Pagbayu mu ya dapat. Masakit nung ala itang pekaimportanteng sangkap na ning fiesta ya pin ing nasi. Kareng Hudyo, alak. Ala nang alak, ne pu, king kasalan. Anya pin ing nuan a indu, very sensitive to the need of the couple, inarapan ne ing anak na, ala nong alak. Pero pekibatan ne ning anak, sabi ku pin kekayu, this is the first miracle of Jesus. Nya ngana kang ima na, babae, padintang ing oras ku. Pero nanung penabilin na ning indu, daptan yu. Daptan yu nanumang iyutus na kekayu. Anya pin naman anyang ausan no ning Ginu at pakamuna la deng tapayan a gagamitan da king pamaglinis king seremonyas da ring Hudyo, agad-agad memintu la dening magsilbi. Pero pakiramdaman ye pu ngana, katmuan yong danum ding tapayan. Katmuan yong danum ding tapayan. At uli da retang danum king tapayan, king milagru na ning Ginung Jesucristo, ya ing linto pekamanyaman a alak. Pero where did it come from? Nanung penibatan na? Ordinaryung danum. Alang lasa, alang kolor, alang flavor, ne pu. Danum. Itamu ngan, balu taya lasa ing danum. Pero, o ita ing penibatan na ning milagro, ning pekamanyaman a alak. Bakit? It was offered to the Lord. O ini mu naman ing hamun kekatamu, king pamagdebosyun king Indung Birhen. E wari potang masakit ka, ala kang panlasa. Anjang ing pekamanyaman a pamangan, e me alalasa. Mengari yang danum, ala yang flavor. Yang pasangat ne king kasanting a presentation keka, ay, ala ka pa ring gana, mengari yang danum. Pero, ustung iti, midaun ya keng Apung Ginu. Dinaun mu itang egana-ganang sakit mu, itang egana-ganang sakripisyu mu, itang egana-ganang panamdaman mu, at yagum mu ketang kasakitan a dela na ning Apung Ginu, then it becomes a sweet flavor of the sweetest wine, ngana pin kening ebanghelyo. O yan ing kekatamung kikilalanan, king kapamilatan ning pamagdebosyun tamu king Indung Birhen, mamaralan ya, ban milapit tamu king keyang anak, ban ing kekatamung concern, ban ing kekatamung pigagap, iyarap na king keyang pakamalan a anak. At ngaku ping maralas sasabi, ninu mu kekatamu ing pamakarine ne ima na? Ala, ne pu, potang ima yang menyawad keka, e me apakarine. Anya pin ing Ginung Jesus, wa man sinabi nang e padintang ing oras ku. Apibatan ya? Ali, bandang tauli, kinimut ya rin. Bandang tauli, menusig ya rin king kayaduanan na ning keyang indu. Anya itamu ngan king pamagdebosyun king Nuan a Birhen, mekad e man sakit pisikal, neng kai our lives, ining pandemya ngeni balamu, daralan na katamu ketang ala nang lasa, ala nang flavor, balamu neng kai ala nang nyaman nga tamu. Pero king kapamilatan ning debosyun king Nuan a Birhen, idala na ini keng Apung Ginu. Ining balamu mu wari ordinaryung alang lasa, alang flavor, bandang tauli, ya palang lunto, pekamanyaman a alak. Ini ing kekatang panalangin lakwas na kareng kapatad tang masakit. Alang panlasa, ala pung alalasang nyaman, keng pamangan, keng bie, keng miyayaliwang kararaptanan, uli na ning karelang panamdaman sana, mikalasang pasibayu, uling itang ordinaryung danum a meging manyaman a alak, ya naman sanang milagrung dapatan na ning Apung Ginu karela. Ining sakit a ini, miyalilan kasngawan, miyalilan kapaldanan, at datang ing aldo, kumayap, ban tune makasuyu at makapagsilbi pa kaya. Nuan a Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Gampanan ya pu ngeni ing pamaglanya kareng masakit a makatagun kaniting misa. Kareta pung makasadyang palanya, malyari la pung talakad, sana makatalakad la. Bali la pu, ilapit yu na la mu pu kening pekadulung luklukan. Pakamalan kung bininyagan, king kekatang panalangin ning kasalpantayanan, maligapu tamu king Dios para karening kekatang kapatad. Karen pung balang panalangin, makiabe tamu. Tara, pasiknangan tala kapamilatan niting banal a pamaglanya. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikabus mu la king sablang kaligaligan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dinan mung kasngawan ing kasakitan ding sablang masakit, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Saupan mu ngan ding sablang makatagulaling king pamaningat karing masakit, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pagkaluban mung bie at kalusugan dening kapatad mi, a nung kenu mi la tutumpak ding gamat mi king lagyu mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Para kekayu ngan pung malanya, makibat kong amen. Kapamilatan na niting banal a pamaglanya, mananu na sanang ing Ginu king keyang lugud at pakalulu, saupan na kayu kapamilatan ning grasya ning Banal a Espiritu. Mananu na sanang ing Ginu a mengabus karing kekang kasalanan, iligtas na ka at pakayapan. Talakad ta pu. O Ibpa ming atsu banua, kapamilatan niting banal a pamaglanya, pagkaluban meng kasungawan karing karelang kasakitan dening kapatad ming masakit, potang daratang no ning takut, pagkaluban mung sikanan lub, potang daralan lang kaligaligan, pagkaluban mung kapibabatan, potang masisira lang lub, dinan mung kapanayan, at potang magdili-dili la, pagganaka mu karela ing pamanantabe ning banal mung balayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Dios, ing memili kang Mariang indu nang Kristo, babo ning sablang lelangan karin banua at keti king yatu, ngatamu ngan pung manalangin: Ginu, kapamilatan nang Mariang indu mu, pakiramdaman mu ring kekeng panalangin. Ginu, kapamilatan nang Mariang indu mu, pakiramdaman mu ring kekeng panalangin. Ibpa ning sablang pakalulu, pasalamatan da ka king pamamie mu kang Maria bilang kekeng indu at uliran. Papagbanalan mu ke sana kapamilatan na. Manalangin ta king Ginu. Ginu, kapamilatan nang Mariang indu mu, pakiramdaman mu ring kekeng panalangin. Kapamilatan ning grasya mu, pekisabi nang Maria king anak mu, ing sopan na ring mangailangan karing Lourdes City, daraptan mu. Antimurin, sopan mu sa ring sablang tapat keka. Manalangin ta king Ginu. Ginu, kapamilatan nang Mariang indu mu, pakiramdaman mu ring kekeng panalangin. Kapamilatan ning upaya, lilungan ning Banal a Espiritu i Maria, at kigli ne ing metung a pungul a lalaki kapamilatan na. Ipagkalub mu sana kekami ring bunga ning Banal a Espiritu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, kapamilatan nang Mariang indu mu, pakiramdaman mu ring kekeng panalangin. Ginung Dios, binye mu kang Maria ing tetagan talakad lalam ning krus, at kitmu meng tula king pamanyalibi nang mebie ning anak mu. Kapamilatan na, sopan mu ke sana karing kekeng kaligaligan, at patatagan mu ing kekeng kapanaligan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, kapamilatan nang Mariang indu mu, pakiramdaman mu ring kekeng panalangin. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, kapamilatan nang Mariang indu mu, pakiramdaman mu ring kekeng panalangin. Ngeni, aduan tamu pu ing salitang kapagnasan. O Dios, a pagmulan ning sablang kaligtasan, ipagkalub mu ing puri ra king aldo-aldo king yatu, ban ing kekeng kapurian maging alang patlud a dalit karin banua. Bibili mi la arapan mu ring kekeng kayaduanan, lalu na para karing masakit. Ipagkalub mu sa pu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, ing pangabait nang Kristong kekang Anak, lalu nang pepataimtiman ing lugud ning Indung Birhen keka, at lalung pepalabung ing keyang kabanalan. Babo ning kekaming kaynan, ipagkalub mu sa kekami ing tetagan ning pangatau nang Kristo, ikabus na ke sana king sabla ming kasalanan at gawa nong karapat-dapat deting kekaming ain. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. At purian da ka pauli ning kekang kalam, kabang pibubulayan mi la ring kekang banal king ligaya. King pamagmasusi mi king kapigaganakan king Nuan a Virgen Maria ning Lourdes, makapasubali ming tula ing ikablas mi ya ing dalit nang kapasalamatan. E mu nanung kapagmulalan ing depatan mu mabilug a yatu. Ding sablang likas lahi, tikman da ing degula ning kekang lugud. Inyang belikdan me i Maria, ing mapakumbaba mung talasuyu, iningat meng maging indu nang Jesucristo a kekang Anak at Ginu mi, ing talapagligtas ning meto ketawan. Kapamilatan na ring anghel karin banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu manggaman king alang angga. Misuge sa ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, inya ngami ngan kakanta. O nuan ya, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi. Pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana, kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Datang yang pasibayu. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata sa at ingatan, angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad mi ngan atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ipagkalub mu sana kekami ing kaligtasan, ing sakramento ning alang anggang kaligtasan. Aparangalan mi naman sana ing kapigaganakan king Indu ning kekang Anak, ing Virgen ning Lourdes, makapagsaya king labis-labis mung grasya at apagtamasa ning alang malit mung kasaupan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing orasyon. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At ginagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king igkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaup ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala ming pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Siklaud ta pu para king panalangin, para king halalan. Manalangin tamu, ban king daratang a pambansa ampon panglokal a halalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios, a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamu pung ipanalangin, iligtas mu kami, O Ginu. Iligtas mu kami, O Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismo. Iligtas mu kami, O Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, O Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, O Ginu. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, O Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, O Ginu. Abe-abe tamu pung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina, ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itangan pu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ya ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king malalagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta pu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, tukyan nanu ing kayang buring iparapat. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan. Deta pung e midinan rosaryo, manaya kayu pu, atin pa pu keni.